صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хийла шун. Вай шийна чухь чудола ха Дала хьарам даьча беттаех бутт ба, шийна чухь тӀом хьарам баьча беттаех. Дала марха кхабар суннат даьча беттаех бутт ба, шахьру ШаӀбан, ШаӀбан бетта хьалхара ди да вайна тахан. Цу ШаӀбан бетта хьалхара пӀаьраска ди да ер. عن عائشة дийцад, رضي الله تعالى عنها، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنها، цу Ӏаишата аьлар йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم، марха кхоабаш вар Пайхамар, حتى نقول، оаха алалца, لا يفطر، цӀаккха марха доацаш хулий хьогӀ ер, аьнна, тхона хетадаллалца марха кхоабар цо. ويفطر، марха доацаш, марха ца кхоабаш хулар из. حتى نقول، оаха алалца, لا يصوم، вӀалла марха кхоаб укхо, аьнна, тхона хетадаллалца, е марха дац, марха доацаш хулар из. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхамар бӀаргавайнзар шийна, استكمل صيام شهر قط، цӀаккха а бизза мархий, бизза бутт марха кхоабаш вайнзар сона из, إلا شهر رمضان، парз мархий бутт мара. وما رأيته، из вайнзар сона, صام، марха кхоабаш, في شهر، бетта чухь, أكثر من صيامه، ше марха кхоабачул, في شعبان، ШаӀбан бетта чухь дукхагӀа кхоабачул бӀаргавайнзар шийна из, аьнна, аьлар йоах Ӏаишата, رضي الله تعالى عنها. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхамар вар, оалар цо, أحب صيامه في شعبان، ШаӀбан бетта чухь марха кхабар дукха дезаш вар Пайхамар, аьнна, аьлар Ӏаишата, رضي الله تعالى عنها. فقلت، тӀаккха аьлар ше йоах цо, ШаӀбан бетта чухь марха дукха кхоабаш сайна бӀаргадайча: يا رسول الله، хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم، ما لي أرى صيامك في شعبان، ШаӀбан бетта чухь дукха марха ма кхоабий Ӏа, фу бахьан долаш да из, аьнна, аьлар ше йоах. فقال صلى الله عليه وسلم، Пайхамаро аьлар: يا عائشة، хӀай Ӏаиша, аьнна, إنه، из ШаӀбан бутт, شهر، бутт ба из, ينسخ لملك الموت فيه، малакул-мовта тептар дӀалуш бола бутт ба из. Шийна чухь язъяь а язъяь, اسم من يقبض روحه في بقية العام، цу шера дӀакхалха везаш волча сага цӀи язъяь тептар дӀалуш бола бутт ба из, аьнна, аьлар цо йоах. وأنا أحب، сона дукха деза, ألا ينسخ اسمي إلا وأنا صائم، сай цӀи цу шера чухь дӀаязъеш хилча, кхалха веза аьлча, се марха кхоабаш волаш, сай цӀи дӀаязъяр деза сона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Умму Саламата дийцад, رضي الله تعالى عنها، قالت، Умму Саламата аьлар: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Даьла Элча вацар, аьлар Умму Саламата, يصوم، марха кхоабаш, في شهر، бетта чухь, بعد رمضان، парз мархий бутт дӀабаьлча, أكثر من صيامه في شعبان، ШаӀбан бетта чухь цо кхоабачул дукхагӀа, мархий бутт дӀабаьлча, эггара дукхагӀа цо марха кхоабаш бола бутт ШаӀбан бутт бар, аьнна, аьлар йоах Умму Саламата, رضي الله تعالى عنها. ХӀана аьлча, цу шера дӀакхалха везар, цу шера тептар тӀа язво, аьнна, цу шера, шера доагӀаш дола рузкъа цу шера тӀа яздо. وإن الرجل، къонах, ليسافر وقد نسخ اسمه، цу шера чухь дӀакхалха веза, аьнна, цӀи тептар тӀа йолаш, наькъа къонах аравоал. Иштта хах сага Ӏоажалаш дӀаяздеш дола бутт ба из, цу бетта чухь дукха марха кхоаб ше, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. أفضل الصيام، эггара дезагӀа дола марха малагӀа да, аьнна, Пайхамарга хаьттача, Сабита дийцад Анасах, رضي الله تعالى عنه, Анаса аьлар, аьнна, Пайхамарга хаьттар, дезагӀа дола марха малагӀа да аьлча, قال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: صيام شعبان, ШаӀбан кхабар да хьона, تعظيما لرمضان, Рамазан бетта безабеш. Мархий бетта дӀатӀакхоачаш, цун дозал деза деш, ШаӀбан бетта чу марха кхабар да хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. كان أحب الشهور إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарагара дукхагӀа безаш бола бутт малагӀа бар аьлча, ШаӀбан бутт бар, يصله برمضان, марха кхабарца цо из парз мархий беттах дӀа а хотташ, иштта из бутт дукха безаш вар из, аьнна, аьлар. وقال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьа аьлар, пайхамара аьлар, аьнна: من صام آخر يوم الاثنين من شعبان, ШаӀбан беттах тӀехьара оршот ди кхаьба саг, غفر له, гешт дергда цунна, аьнна, аьлар, йоах. Анаса дийцад, رضي الله تعالى عنه، أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар, аьнна, йоах Анаса: إنما سمي شعبان, цу ШаӀбан бетта чу, цу беттах цӀи тиллай ШаӀбан аьнна. ХӀана аьлча, لأنه يتشعب لرمضان فيه, цу ШаӀбан бетта чу мархий бутт хьатӀабара, خير كثير, дуккха дика дӀа-хьа даржаш долаш дар. Ткъоврон тӀара, гаьна тӀара ткъовронаш яжарах тара, мархий бутт хьабара, цу ШаӀбан бетта чу дуккха дикаш даржаш дар, аьнна. ШаӀбан аьнна цӀи тиллай цох, йоах. وإنما سمي رمضان, Рамазан беттах Рамазан аьнна цӀи тиллаяр, لأنه يرمض الذنوب, къинош аьтта-аьтта дохаде, къинош дӀадоахаш бутт из болаш дар, Рамазан бутт аьнна цӀи тиллай цу парз мархий беттах, аьнна, аьлар цо. وعن عمر дийцад, رضي الله تعالى عنهما، أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар, аьнна, йоах Ӏумара: من صام يوم الأول, хьалхара ди марха кхаьба саг, من شعبان, ШаӀбанах хьалхара ди марха кхаьба саг, ثم مات, из дӀакхалхача, في عامه ذلك, цу шера из дӀакхалхача, سهل الله تعالى, лакха волча Дала атта дергда цунна, عليه, цу сага тӀехьа, جواب منكر ونكير, Мункар, Накир яхача шин малейко барт хоаттам эцар атта дергда цунна, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. ومن صام اليوم الثاني, шоллагӀа ди марха кхаьба саг цу ШаӀбан беттах, صار القبر, каш хургда цунна, روضة من رياض الجنة, ялсмален бешах беш хургья цун каш чу, аьнна, аьлар, йоах. ومن صام ثلاثة أيام, кхо ди марха кхаьба саг цу ШаӀбан беттах, قام من قبره, ший каш чура гӀоттаргва из къематдийнахьа, يوم القيامة, къематдийнахьа каш чура хьагӀоттаргва из, وجهه, цун юхь, يتلألأ, лурагӀа лепаш хургья, كالقمر ليلة البدر, ийрча эттача бийсан бутт лургӀа доагаш санна, юхь лургӀа а йоагаш, къематдийнахьа гӀоттавергва из, аьнна, аьлар, йоах. ومن صام كله, из берригаш кхаьба саг, قبل الله تعالى, лакха волча Дала къоабал дергда цун, صيامه, цун марха къоабал дергда Дала, وقيامه, цун бийсан ура латтар, Ӏибадат къоабал дергда цун, في رمضان, бетта чу цо даь, وأعطاه رضوانه الأكبر, ший доккхагӀа дола раьза хилар лургда цунна Дала, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: من صام ثلاثة أيام, кхо ди кхаьба саг, من أول شعبان, ШаӀбан бутт дӀаболалуча хана, وثلاثة من أوسطه, юкъера кхо ди кхаьба саг, хьалхара, шоллагӀа, кхоалагӀа, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, وثلاثة من آخره, чакхбоалача хана тӀехьара чаккхенах кхо бутт кхаьба саг, كتب الله له, Дала язбергба цунна, ثواب 70 نبيا, 70 пайхамара луш бола маьл язбергба цунна, وكأنما عبد الله 70 سنة, 70 шера Далла гӀулакх даьча санна маьл язбергба цунна, فإن مات في تلك السنة, цу шера чу дӀакхалхар хуле, مات شهيدا, гӀазоте кхелхав аьнна язвергва из, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وقد روى أبو هريرة, дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Абу ХӀурайрата аьлар, йоах, пайхамара аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: شعبان, ШаӀбан, аьлар пайхамара, شهري, са бутт ба, аьнна. ورجب, Раджаб бутт, شهر الله, Даьла бутт ба, аьнна, аьлар, йоах. ورمضان, Рамадан бутт, парз мархий бутт, شهر أمتي, са уммата бутт ба, аьнна. شعبان, ШаӀбан бутт, هو المكفر, къиношта каффарат деш, къинош дӀадоахаш ба из. ورمضان, Рамадан бутт, هو المطهر, цӀенвеш ба из, аьнна, аьлар цо, йоах. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамара цхьаннахьа аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: شعبان, ШаӀбан бутт, شهر, бутт ба из, بين رجب, Раджаб бетта юкъеи, ورمضان, Рамадан бетта юкъеи. يغفل الناس عنه, нах шийх гӀапал хулаш бола бутт ба из. وفيه, цу бетта чухь, ترفع أعمال العباد, лай Ӏамалаш Далла тӀакхухьаш бола бутт ба из, إلى رب العالمين, Ӏалам кхеллача Даьлага. فأحب, деза сона, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, أن يرفع عملي, сай Ӏамал Далла тӀаяхьар деза сона, وأنا, со, صائم, марха кхоабаш волаш, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамара. وعن أنس, Анасах дийцад, ابن مالك, رضي الله تعالى عنه، أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамара аьлар, аьнна, йоах Анаса: فضل رجب, Раджаб бетта дозал, على سائر الشهور, юхе бисача бетташта тӀехьа, كفضل القرآن, Къуръан дозалах тара да шоана, على سائر الكلام, кхыдолча къамаьла тӀехьа, аьнна, аьлар, йоах. وفضل شعبان, ШаӀбан бутт дозал, على سائر الشهور, юхе дисача бетташта тӀехьа, كفضلي, со васа хиларах тара да шоана, على سائر الأنبياء, кхыболча пайхамарашта тӀехьа, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамара. وفضل رمضان, парз мархий бутт дозал, على سائر الشهور, юхе дисача бетташта тӀехьа, цун дозал мишта да аьлча, كفضل الله تعالى, Даьла дозалах тара да хьона, على سائر خلقه, Дала ше хьа мел кхеллача, Даьла мел воацача халкъа тӀехьа, аьнна, аьлар цо, йоах. Цхьаькханахьа Анасах дийцад, Малика, رضي الله تعالى عنه، أنه قال, цу Анаса аьлар: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаш бар, إذا نظروا, царна бӀаргабайча, إلى هلال شعبان, ШаӀбан бутт хьахинна царна бӀаргабайча, ШаӀбан бутт хьахилча, أكبوا على المصاحف, Къуръанашта бартал легар уж. Къуръан деша болалора уж, массаварга Къуръан деша волавора уж. يقرؤونها, массаварга Къуръан деша волавора ШаӀбан бутт хьахилча. وأخرج المسلمون, бусалба наха, زكاة أموالهم, шоай рузкъашта тӀера закат дала болалора ШаӀбан бутт хьахилча. ليتقوى بها الضعيف والمسكين, кӀалвисар, миска саг, къе саг, уж чӀоагӀлу болаш, закат дӀаделча, على صيام شهر رمضان, парз мархий бутт марха кхаба уж чӀоагӀлу болаш, царна низ хургболаш, ШаӀбан бетта чухь закаташ дӀадала дӀаболалора уж. ودعا الولاة, наха тоъат беш нах, أهل السجن, набахте боккха нах хьабийхар. Хьабийхе, ШаӀбан бутт хьахилча. فمن كان عليه حد, хьад оттаде дезаш, таӀазар де дезаш вола саг, أقاموه عليه, парз мархий бутт хьахилалехьа, из таӀазар дӀаоттаде, хьад дӀаоттаде мукъавалийтар. وإلا, хьад оттаде дезаш, таӀадар де дезаш веце, ШаӀбан бутт хьахилча, خلوا سبيله, набахте чура дӀахецар цар. وانطلق التجار, базархой, ШаӀбан бутт хьахилча, дӀа-хьа болалора, арабовлар. فقضوا ما عليهم, шоаш наха дӀадала дезаш дола декхараш, шоай наха дӀадала деза хӀама дӀалора цар ШаӀбан бетта чухь. وقبضوا ما لهم, шоашта хьадала дезар нахагара ШаӀбан бетта чухь хьаэцар цар. حتى إذا نظروا إلى هلال رمضان, мархий бутт тӀаккха хьа ма хиллангехь, اغتسلوا, лийча а лийча, واعتكفوا, маьждигашка иӀтикаф деш, марха кхаба дӀаболалора Пайхамара асхьабаш, аьнна, аьлар Анаса, رضي الله تعالى عنهم. ТӀаккха فينبغي, тоам ба тӀаккха, иштта болх хилча, لكل مؤمن لبيب, хьаькъал долаш вола, кхетам болаш вола, иман долаш волча иман долча сага тоам ба, ألا يغفل, гӀапал ца хилар из, في هذا الشهر, укх ШаӀбан бетта чухь. بل, бакъда, يتأهب فيه, укх ШаӀбан бетта чухь кийчвала веза из, لاستقبال شهر رمضان, парз мархий бутт духьал вахара. بالتطهر من الذنوب, къинойх цӀенвенна, марха кхаьба, Ӏибадатага совваьнна, Къуръан дийша, والتوبة, тоба а даь, къинойх цӀенваларца парз мархий бетта духьал ваха тоам ба хьаькъал долаш вола иман дола саг. عما فات, хьалха шийна дӀатеннача хӀамах тоба а даь, وسلف, шийгара даьннача гӀалатонашта тоба а даь, فيما مضى من الأيام, хьалха дӀадахача деношкахь цох дехке а ваьнна, парз мархий бетта духьал ваха веза ШаӀбан бетта чу чуволавенна иман дилла саг. فيتضرع, тӀаккха хьаставала веза из. إلى الله تعالى, лакха волча Далла хьаставала веза из. في شهر شعبان, ШаӀбан бетта чу. ويتوسل إلى الله تعالى, лакха волча Далла тавассул де деза цо. Шийна Далла юкъе оттаве. بصاحب الشهر محمد صلى الله عليه وسلم, укх бетта да, са бутт ба ер аьнна пайхамара цӀи тилла бутт ба ер, из пайхамар шийна Далла юкъе оттаве, цунца Даьлагара шийна къахетам лаха беза цо. حتى يصلح فساد قلبه, ший дегӀа дог тоалургдолаш. Ший талха дог, цамогаш хинна дог дерзаргдолаш, ويداوي مرض سره, ший къайлен лазара дарба дергдолаш, шийна Далла пайхамар юкъе оттаве, пайхамарца тавассул де деза цо укх бетта чу. ХӀана аьлча ер бутт пайхамара бутт ба аьнна цӀи тилла болаш да ер. ولا يسوف, кхоана дергда аз тоба, кхоана варгва со дехке аьнна, цунга дехка йиш яц цо. سوف, سوف яха йиш яц цо. ويؤخر ذلك إلى غد, кхоанага дехка йиш яц цо из. ХӀана аьлча, لأن الأيام, дунен денош, ثلاثة, кхо ди да уж. أمس, сийхане я хьона. وهو أجل, из хьа дӀаяха Ӏоажал ха я из хьа. Сийхане. واليوم, тахане я хьона. وهو, из тахан, عمل, Ӏа хьае Ӏамал, аьттув болаш Ӏамал е ди да хьона тахан дар. وغدا, кхоане я хьона. وهو أمل, Ӏа сатувсар да хьона из, кхоана фу хургда хьогӀ, кхоана дар мишта хургда хьогӀ аьнна. ТӀаккха فلا تدري, хьона хац. هل تبلغه, цу кхоанега хье кхоачаргвий хац хьона, أم لا, е кхоачаргва хац хьона. فأمس, тӀаккха иштта хилча, сийхане, цу сийхана хинначох موعظة, хьехам хила беза хьона. Ӏайха сийхана фу даьд? واليوم, тахане, غنيمة, фос йоаккхаш хила веза хьо тахан. وغدا, кхоане, مخاطرة, кхерам болаш я хьона, хьох фу хургда ца ховш, кхоачаргвий ца ховш цунга. وكذلك, иштта да хьона الشهور, бетташ. ثلاثة, кхо бутт ба хьона уж. رجب бутт, فقد مضى, из дӀабаьннаб. Тахан хьахиннар ШаӀбан бутт ба. وذهب, дӀабахаб из Раджаб бутт. فلا يعود, юхабоагӀаргбац из кхы. Укх шера бар. ورمضان, Рамазан бутт ба хьона парз мархий бутт. وهو, из, منتظر, вай ший бӀарга хьежаш ба из. Ший хьахиларга сатувсаш ба из вай. لا ندري, вайна хац. هل نعيش, вай дахаргдий хац вайна. إلى إدراكه أم لا. Цу Рамазан бетта, парз мархий бетта вайга дӀакхеллалца, вай дийна хургда хац вайна. وشعبان бутт, тахан вайна хьахинна бола бутт, тахан хьалхара ди дола бутт. وهو, из, واسطة, юкъера бола бутт ба из. بين شهرين, шин бетта юкъе ба из. ТӀаккха فليغتنم, фос яккха еза вай тӀаккха. الطاعة فيه, укх ШаӀбан бетта чухь марха кхабарца, Ӏибадат дарца, Къуръан дешарца, закат дӀадаларца фос йоаккхаш хила деза вайна. وقد قال النبي, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, لرجل, цхьан къонахчунга аьлар пайхамаро, وهو يعظه, цунна хьехам беш волаш. Из къонах малав аьлча, عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь вар из. Цунга аьлар пайхамаро, цунна хьехам беш волаш: يا ابن عمر، يا عبد الله, хӀай Ӏабдуллахь, аьлар цо. اغتنم خمسا, пхе хӀамах фос яккхалахь, قبل خمس, пхи хьал хьайга кхачале хьалха. شبابك, хьай къоналлах фос яккхалахь, хье къона волча хана, قبل هرمك, хье къавалле хьалха, аьлар цо цунга, йоах. وصحتك, хье могаш хилча волча хана, хье могаш денах фос йоаккхаш хилалахь, قبل سقمك, хье цамогаш хилале хьалха, аьнна, аьлар цо, йоах. Цу хана Ӏибадат эшалургда хьа. وغناك, хьайга таро йолча хана таронах тахан фос йоаккхаш хилалахь, قبل فقرك, хье къевалале хьалха, хье доацаш висале хьалха. وفراغك, тахан хье паргӀата волча хана паргӀатонах фос яккхалахь, قبل شغلك, хье мошхал хилале хьалха. وحياتك, тахан хье дийна волча хана, хье дийна волча хана фос яккхалахь, قبل موتك, хье дӀакхалхале хьалха, аьлар, йоах, пайхамаро Ибн Ӏумарга, صلى الله عليه وسلم. Дала укх бетта чухь фос яккха а, Ӏамал-Ӏибадат совдаккха а, мархий бетта чухь кийчдала а иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، هذا اليوم, ер ди, هو أول جمعة, хьалхара рузба да ер, من شهر شعبان, шаӀбан беттах. فيه تقسم الأرزاق, укх бетта чухь рузкъаш декъ, والآجال, Ӏоажалаш екъ, من العام إلى العام, шерагара шерага кхоачаш. وهو, ер бутт, شهر, бутт ба ер, تفتح فيه الخيرات, шийна чухь дикаш хьаделаш бола бутт ба ер. وتنزل فيه البركات, шийна чухь беркаташ доссаш бола бутт ба ер. وتترك فيه الخطيئات, вонаш дуташ бола бутт ба ер. وتكفر فيه السيئات, вонашта каффарат деш бола бутт ба ер. وفيه, укх бетта чухь, عطية للمؤمنين, иман долча наха далар да. والشرف والشفاعة, сийле е пайхамарагара шафаӀат да. العزة والكرامة, возалли лерхӀами ба. البر, дика да укх бетта чухь. الألفة, эр безам лацар да укх бетта чухь. النور, лорае бутт ба ер. رجب, Раджаб бутт, لتطهير البدن, дегӀ цӀендара ба. وشعبان, шаӀбан бутт, لتطهير القلب, дог цӀендара ба. ورمضان, парз мархий бутт, لتطهير الروح, са цӀендара ба из. فإن من يطهر البدن, ший дегӀ цӀендаь саг, في رجب, Раджаб бетта чухь, يطهر القلب, дог цӀендергда цо, في شعبان бетта чухь. ومن يطهر القلب, дог цӀендаь саг, في شعبان бетта чухь, يطهر الروح, са цӀендергда цо ший, في رمضان, парз мархий бетта чухь. فإن لم يطهر البدن, цо ший дегӀ цӀен ца дой, في رجب бетта чухь цӀен ца дой, والقلب, дог цӀен ца дой, في شعبان бетта чухь, فمتى يطهر الروح, са маца цӀендергда цо тӀаккха, في رمضان, парз мархий бетта чухь мишта цӀендергда цо из? فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дошна уйла еш хила деза вай. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: من عظم شعبان, шаӀбан бутт беза баь саг, цунца лерхӀам баь саг, واتقى الله تعالى, лакха волча Даьлах кхийра саг, وعمل بطاعته, цу Далла мутӀахьа хиларца Ӏамал яь саг, وأمسك نفسه عن المعصية, Ӏоасалах ший дегӀ юхасоцадаь, юхадаьккха саг, غفر الله له, тӀаккха лакха волча Дала гешт дергда цунна, وآمنه, Дала тешаме вергва из, من كل ما يكون في تلك السنة, цу шера чухь хургдолча хӀамаех, من البلايا, балаех, والأمراض كلها, дерригача лазарах Дала тешаме вергва из. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.